ingdeng 50 Dillai Youth Club Seltalin laso karcho, laso amei, amei chari ponbom Dillai Youth Club amei pu Bidya Sing Engleng akehai. Lapen ke laso amei along nangchetongdun nelong kam klem rapet Karbi Anglong Autonomous Council EM mate nangtum dak kachinghon nai local MAC Surjya Rongphar akehai, EM Prabhat Chandra Taro akehai, EM Mukut Mahanta akehai, MAC Madhurjya Tiger Phukan akehai, MAC Kadhong Terangpi. Lapen ke manpeng alohi ilitum along nangchetong do, abarim Karbi Anglong Autonomous Council Speaker lo, EM keman abarim lo, Longki Timung akehai. Lapen nangchetong thu Karbi Cultural Society tiripi amei pu Chandra Sing Kro akehai, Karbi Lammet Amei tiripi amei pu Borim Ingti akehai, pen danglok dak kachopha atum dopik, dais along do, neli amen pu-edetlo, abarim Dillai Youth Club amei pu pen chenglok, konchunbang pen chenglok, BDC a-chairman, BLCC a-chairman, lapen ke abarim Diphu Government College a-principal Nobin Terang akehai pen danglok, manpeng kachopha alohi kedo-an, lapen dak Dillai Club ahavar pen kevang sarpi sarpo, riso ejang, kebi kethe, nepo apron nepei apron, aphrangsi nangtum aphan Seltalin laso karcho thek apot, ba neli ta neliphan laso Dillai Youth Club kachethang klong ningkan 50 kechok, laso neliphan ta laso avar sai nangpi apot, dak Dillai Youth Club amei pu pen chenglok, konchunbang pen chenglok, kacherapdun abangphu bangphi, lapen dak nangtum kachinghon nai local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar pen chenglok kadokave aphan neli pini un-e pin kachoro lapen kardom pajirlo, kardom. Dak Dillai aphrang pen ta anuttin ta matha-iklo, dak Karbi Lammet Amei tiripi amei pu ta than-iklo, Ingti asangho tame, Karbi Cultural Society amei pu ta than-iklo. Dak kachethang klong Dillai Youth Club along te isi dak laso club ke Karbi Anglong kachethang klong isi a-club lo lata. Ateran a-club. Lapen ke nongnang ta chethangpiklo. Lapen neli Karbi Youth Festival Dongkamukam kebi pen chenglok, penang Karbi Youth Festival kelangdun an ke Dillai pen ta penang nong-e kelong un dopikpik kachepatedun. Halaso Red Club pensi ta pachepatedun longlong apot penang do. Lapen bipan bijon pen chenglok nun temo lahai ke dopiklo dak ke. Atiluplo pudam long te. Lasi Dillai arat aphan choro re te un-e. Mo ta thanlo. Barenong Terang pen chenglok, Tokbang pen chenglok, penang abangphu bangphi atum ke dak ke lunjir hirjir pen chenglok lam tomon dak ke aburuplo. Bipan bijon an ta thekpikpak dak atum. Lasi non ove kethurmi ove. On Teron amat ta penang hirjir ke non ke penang chethang thru abang. Lasi nangtum aphan ke neli ning aklong pensi nangtum aphan ladak Dillai a-club ahavar ba Borjan a-constituency ahavar atum aphan neli kachoro lapen ning aklong puthot pajir thurlo. Te lun ta dumi pikpik, dak non abarim speaker ta dokdun dak, Dila Youth Club, Sertalin Alam Mo. Dak ke mo heta alun ta thanlo, dak ke romantic alun, mate kachepacha alun ta dodo. Dak alun, laso alun ta aphrang arjudun nongmomlo. Aru le chonghong ta vangve rokom, kevangji kalilo chainong si vang-ong pu ta alun. Aw neli angjong ma army si hiring pong pu ta. Daksi, daksi kalilo le ma alo prek bon pu. Amat non dak theklonglo, dak atum si kelun ta. Lasi, ladak ariso ejang atum ta, aning ta ding ading, aning angye ta heveng ta heveng pong, pi bon dak atum. Chainong army heveng pong ani kamet kelun, tang nang tang ra. Lasi mo heta la kachimung atum ta langlong, tang soi sai ta. Lasi, choro re atum ne, dak ke Dillai Club ahem along pu chiri arong mathala, rosang kota ninggilo, dak kethek ser serang se, lammet lamchong dak ke kirim atumlo, kethek kere atumlo. Lasi, neli aphrang ta bang bang non abarim speaker lo, EM lo, Longki Timung neliphan nanghang-o. Ladak laso community hall club ahem ta nangji pu ta neli si nangpiklo, boundary wall ta nangji pulo. Lasi dak nangtum pinpur alo ta do dak. Lasi laso pinpur alo an ke neli nangtum aphan nangchaklo. Ladak kechengsi ke dak lang. Non a Prime Minister Narendra Modi lasonsi kapangdak ponlo. Je adon tin tame mesen kejun long avarsai pi-et nangji. Jal Jeevan Mission pu a-scheme do, halaso scheme pen nanglitum laso adon tin lang kapejunji long-etji aphan nangtum local MAC ma EM Surjya Rongphar akehai pen chingvai pensi keklem ponji aphan neli bor-i ponpo pusi nangtum aphan pangdak ponlo. Lapen ako isi dak mini sports complex. La ilitum speaker barim si alang proposal pilo. Athe dak abang ke aphi alang kimi ama. Dak land reclamation, mane longle kape lahai pen. So, longle kapacheklam lahai tangka poisa pen dak kimi alongle. Lasi ko-an ma dak kenangji, kenangji, lapen non neli la alangliphan ta phai, non running bill kehangthu, la tame neli process pi-etlo, a contractor aphan, lasi a contractor aphan ta neli angbong malom ta neli nanglang, beta ini ba. Lasi, ladak kemesen, drain pen chenglok, retaining wall pen chenglok, ladak field development, ladak kemesenji apla, Dillai Club ahem a youth club adung lo apot, mesen pen Karbi Anglong Autonomous Council pen. Nangtum na, laso pinpur nangpi apor ateng lo pen ove mo heta neli budget a meeting ghonta thom dak do do finance department atum pen. Non ako ajo neli latum pen ako ingni thuji. Lasi ladak laso stadium, mini stadium abang ke neli klem ponpo pusi nangtum aphan pachini iklo. Lapen ke dak la ta la dak ko dak Joseph Terang Memorial Hall, Dillai Youth Club. Laso land filling, earth filling ko dak lo, do dak, dak lo. Oh, la tame neli non laso pinpur along ke pondetpo, la ta klem ponvekpo pusi nangtum aphan pachini iklo. Lapen dak tokthulo Right to Education Act 2009 aningkan free and compulsory education Parliament along pass-etlo. Lasi dak school nangji nangtum pulo Dillai DAV High School, Klidrap ME School, ladak Higher Education Institution, Dillai Secondary School, lahai tame hala aron ateng pen Education Department aphan neli chingvai chesai pen, local MAC pen, nelitum chingvai pen keklem ponji aphan neli bor-i ponpo pusi nangtum aphan pachini iklo. Lapen dak nangtum medical dak nangji pu, pine hospital dak nangji pulo, ladak Dillai along, dolo ke dolo dak Dillai. Oh. EM amatsi dak dokoklo nangtum aphan thananglo labang ke. La Surjya Rongphar akai aphansi neli arpu pidetlo. Chok ikpo bo. Lapen dak isi nangtum dolang. Town nang declare wa along kaprek kaprek ta ladak Dillai tame nangtum township declare nangji pulo. La ningkan phongo angbong nangtum chok-ipo matha nanglo lata. Ningkan phongo angbong. Lapen kejutsi abang ke nangtum nangpulo dak. Ahok lo me pulo, neli ta mathabom alam lo. Dak ke Lammet Kuru adim lo dak ke. Mo heta pulo Lama Bitung. Anke daksi kirim atum lo. Deben Timung akehai pen chenglok lo, penang atum ke dak non nang ta dobom lang. Lasi speaker ta tok ke bon pumane lam to dak alun la ta alang ita lun, lam tok abang ta. Lasi speaker barim ta. Lasi dak Karlitang Bonglong Terang lapen ke ladak kehai bi lahai atum isi apak nangji pu alongle le nangtum nangpino, la neli dengpon-ikpo. Alongle nangpi nangji sa kodak nang alongle. Kodak kong itu de alongle abang ke. La ani nangtum pinpu lalo la throksi tame neli keklem ponji aphan bor-i ponpo lapen la throksi scheme anta hala school, higher secondary school abang pen akaprek labang ke neli hadak hala aron ateng pen, a-rules ateng pen neli langpo, ladak bor-i ponpo. Seta dak la mini stadium pen chenglok, earth-filling pen chenglok, akaprek kaprek avarsai nangji. Lapen isi dak dolang ladak Dillai Youth Club, nangtum pinpu lalo ke nangpipe. Seta dak barpi barso adore aker so do. Mai pu akai abang thandop lo, seta neli la tame neli klem ponpo pusi nangtum aphan pachini lo. Lasi neli ningje-olo nangtum ke non lomso philo kelun kekan ning arong achipiji. Lasi neli tame apor jongsi do pulote mo nongve kalite penang nongve si nanglang unpo. Lasi nangtum alongsi kelun kekan nanglang unpo. Hu achar achur nangdodunpo dak achar achur pen. Lasi nangtum dak Dillai aso ke kelun ta thek-o, kekan ta thek-o, dak ta thek-o lasi. Mo ajo apor jongsi apor do pulote bai-ikpo kalite penap penap Dillai atum chetong thuna kalite mo hala stadium kangpu ahut. Dak abang le itum pethe-o na, Surjya Rongphar akai aphan neli pupo, nangli kehai akhana ta pipe lang ko dak chora penang. Ante kadokave dak puthot neli, dak Sertalin, laso kangpu. Laso ning arong piklo nangchetongdun apor kadokave ning aklong pen kardom pajirsi, neli lam chete ington-ik kong. Tokre itum Angdi Sarpo, Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir, alangli sai, yong hektik.